Tarifte de gördüğünüz gibi anahtarımızla musluğumuzu güzelce sıkıyoruz. Tamam işte ben de sıkıyorum. Evet, artık musluğumuz kullanıma hazır. Ya senin yaptığının aynısını yapıyorum işte. Niye olmuyor ki? Ya kapan. Allah kahretsin. Bitmedi mi daha? Çok az kaldı ya. Şunu da sıktım mı bitmiştir. İyi bari. Ali yardım lazım mı? Yo. Bitti zaten. Tamam. Olmuyor mu? Çok az kaldı. Bunu da taktık mı tamamdır. Tamam. Eskisinden daha güzel oldu. Hadi bakalım. Deneyelim. Hadi bismillah. Aç kapat. Tamam. Bitti oldu. Ali. Şey yap kapat. Çok ıslandın. Ya kapat şunu kapat. Ya! Gel tamam yok bir şey bitti. Niye böyle oldu anlamadım ya. Tamam bırakalım istersen böyle. Böyle kalsın. Ya bir şey söyleyeceğim. Sen gerçekten bu işten anladığına emin misin? Ya anlarım normalde de yani bu sefer şanssızlık. Ne oldu burada ya? Biraz ıslandık. Ali 5 dakikada hallederim dedin. Vallahi biraz daha uğraşsan herhalde evi sel basacak. Tamam da abi anlamadım ki yani normalde hep yaptığım şey. Neyse boş verelim bu konuyu kapansın artık. Tamam çekil. Ben yapıyordum. Peki. Ben halledeceğim. Çekil. Nerede aletler? Toprak'cığım sen mi yapacaksın? Feride benim için çocuk oyuncağı bilmiyor musun? Gece gece başımıza iş çıkardın ya. Gerçekten yani. Bu saatte ben halledecektim. Bak. İzle. Tamam izliyorum. Bak şimdi burayı gevşetiyorsun önce. Tamam mı Ali? Dinliyor musun? Ben de öyle yaptım abi. Ama burayı gevşettin mi? Sonra bunu takıyorsun abicim. Bunu sıkıyorsun. Tamam mı Ali? Ama fazla da sıkmıyorsun. Tamam. Bunu da taktın mı? Gitti. Bu. Bak. Hadi bas. Abi işte buradan değil bak sağdan tut. Bas. Basıyorum. Abi böyle durmaz ki bu. Bana da geldi. Oğlum basar mısın? Ali bas. Bas oğlum alttan kapat. Alttan kapat Ali. Abi oldu mu? Kapanıyor mu? Kapandı. Of. Birazcık şey oldu sanki bu gece hakikaten. Bir şey soracağım tamam. Hiç moralinizi bozmayın. Musluktur bu ıslatır yani. Olayı o zaten. Olur öyle. Olur. Eylül biz şey yapalım. Usta çağıralım yarın. Bence de. Süper. Hayatım sen en iyisi şey yap. İçeri git de bir havlu al kendine. Ali'ye de al. Ali'ye de bir havlu ver. Toprak.
Hadi canım. Ali hadi. Hayatım ben halledecektim onu. Hayatım sen hallederdin zaten de işte. 5 dakikada.